Morok wahen tok thangwi phui bwthar silaikha. Tok rathaiya phuima nugwi tam sanmung sade. Onek bo pap wngnai hai se. Bazar tokla video khai khe tangle. Oi tokla no der khaisa mai joto sai pai ribikha. Jaga Tripura sana. Kreja. Action. So, hello ani YouTube family rok bahai tongbai kha khlai kaham no tongmani hinwi. So, dol hwnkhe chwng tini picnic thalai tongo. Dol kaisa khe, picnic mane chwng hachwk digi thanglainai. Ayang mane Riyang bari hinwi khna o ta, ayang digi chwng thanglainai tabuk thana bagwi nalai tongo. Tini hotino bo o hotino start wngsinai guys. Bini channel o anma mwkhang nungnai. Tini ni simi ta. Guys. O tamo nungana. Jaga Tripura. Kaising kaising ta Riyang bari sobai jai khe. Riyang bari bolte mo par nung ta hamui Anganwadi o sijak tongma ton kok thata. Guys, bini channel o ang tini kajak wngthai. Ei, yang mang thangjak. Leng jaya. Ai, ma bo, uskang kam khainai hema khabla. Nele to kam khainai roi ko. Mor ba, mor dol la he da. Achini offline jare ba. Ba, ang ber la khai khara. Borok bai tongma to hai yang rok. Oro thoi da. Tar tongla video khai re. Ye kya hai? Ai, mo palo to bohai, bohai to khokla. Honda. Toklo yan hangre. Ani pun. Wah. Sampai. Oi, Bondu. Ha? Tokla sene. Tokla sene. Look guys. Look guys. Hachwk khalaijak. Bahai yango. Nah, morok wahen tok thangwi phui bwthar silaikha. Totar totar. Ei, nungko, nok, nungko, tok rathaiya phuima nugwi tam sanmung sare. Onek bo pap wngnai hai se. Nungkhai. Ei, hari yango. Sagare nwng borno tok rathai tamo nugwi tam sanmung sare. Guys, ang khola tongma tabuk. Yang poriskar chalai tongo. Ya, khe onek interest nang, interest nang tong bai, thangni ko. Kono yani mwkhang chagyo. Mwkhang chagyo. Mwkhang chaya bla. Tama pai. Ya, no, no. Hey. Tam khaisa nara. Ika ya pura selai. Ready kha guys. Chwng khailai tongmani. Ya hai glass bagwi rari tongo. Ayang khe tok sok tongo. Yang tok sok. Iya mas o. Aw khaino. Guys, iko bota o phone video khai sai kha. Iko omo, omo glass to soman soman. Guys, numa khana iko. Tok sok tongo. Aha, sorry, sorry. Yes, pura selai selai tongo, ayang botol ai tongo. Yang numa khana. Ya, khai tongo. Ayang gan khai tongo, iko numa khana. Glass tok malik khai tongo. Amo vlog khai tongo, video. Video khai tongo, amo sailap. Tha thoka sakre. Ma, mo tam du kubui boi boi rok. Thok da bai ka hai si. Ang te tong la. Ta ko tok bikhung khulai tongo, ta tok mui khulai. Yang sok tong ta khai ko, numa khana. Kos dong ha? Ha? Kos dong. Bo tok puila se manjak tibo. Yang bukuti bahai nai bele norgre. Yang ne wai tong. Nung mana bitin mai. Khaliya. Pai khala. Ah? Sabla, gift nai mung kwrwi ja. Ano phone gift nai mung kwrwi ja. Bwswk la price. Battery MS kom na nang semano. Titi ke. Hingke camera ha ha. Dala zoom khaiman. Oh, ke sabla. Bo vlogger da vlog le khai. Uma, khangrai na kare. Aswk kotorma. Sokte na. Are sokte. Ya, alo khoklai tongo yo. Charmani sokte na. Yang hai tok sulai tong. Ei, dore dore, sude, leo. Tas le. Oi, to no dek thaisan mai joto sai pari bikha. Oh. Ei, mai sekak de. Kuno ya, kuno ya. Moso tongna nang ya. Tang bai tongna la. Tama ni phaijak guys. Yang tiki phailai tongo. Hai vlogs khayo ga ba. Kobor hai kobor thana na vlogs khayo to phone cha je tam khai tam khaya. Buphang ma khai ching hamla. Hai siko. Chwng pura slai slai tongo. Yang nwnglai tongo jotono pal khai. Abo tak tak beng tong le. Bura rok hai kare. Guys, numa khana iko. Tok sok tongo. Aha, sorry, sorry. Yes, pura silai silai tongo, ayang botol ai tongo. Yang numa khana. Ya, khai roi tongo. Ayang gan khai tongo, iko numa khana. Yang top phone malik tongo, ang vlog khai tongo. Khai tongo, khai tongo. Khai numa khana. Ni rani ke tonai. Raja hai ke tonai. Raja hai ke da? Bui rani hwnkhe ang raja wngna. Bo raja tongnai ta. Bo rani sing tongnai, abo pi raja. Rani sing thanang ka. Chini mama muni khe tongnai. Bui raja rani khe. Ani tinta video edit khaijak tongo. Kaisa phano upload khaijak tam garo. Abo wngkha na muchungya da sare, twi na muchungya da. Ih, boss non jora thang tei bar khaprum phai. Buino bwthar mak sao. Oh, boss non jora da. Umma. Oi, amo. Ati bagwi don don abo tin. Aka mo ya sabri ke sap tis na. Tran te ne. Chuk. Hey, mo hai gan kha. Eh, mitro tam na be. O boroni English bujiya, abo ko English kok da buji hino. Ha, bono bai do swng, mai kisa sai gana. Twi som nai de ni mo phone. Twi som nai ha dong ka. Ha. Hai kele kiri jago, ani som nai di thani offer rija sa. Pasi misi ek, dui, tin, char, pas tei offer kwrwi kha. Offer kwrwi khe, ang lekhai siga hwnkha. Bini sati kwlani ha kwlai sabo kunu ya. Tobo dari no som etalo. Waterproof ni hamya rok thang bwrwkha. Tar tok le. Hare somo somo som nalai na video khaiye. Som som nalai na kubuni phari. Som nalai da. Sengkang kan salaina. Eh, masa suara. Khel kering mai ka. Hao. Or da bo. Mai aro no. Amun or yin holo. Ka to sanai. Bokhorok ni himba da hamka. Mui da mungkhe. Mun rok la. Rwngo. Hingke nwng sabo se bike khamu. Hingke Royal nwng chalok de. Ang dar toklo bai kainai. Do. Hingke thalai mai hingke accident khlaina nwng tam la phai mane. Hospital sogolai khe tong de. Tokla video khaima rohor do ani phone o. Ekle. Aw. Rohor de. Aw. Vivo T4 X bai video khai tongo. Ikha yang ka songlai paile nalai tongo just. Kothok songlai do. Yang baksa suklai tongo. Yang tema sabo. Ononto kho tukui pais. Tukujak bo onek. Ta ya mai mung toha. Yang o lai tongo. Ang tongo. Khongkol ma suka. Tamo? Kon sa ekdom lajak tiru. Wah, box power bank bai charge khai ma tamo na. Power bank bai charge khai ma tamo no. Imo ni phone dar tokla. Imo ni phone imo. Iko mo. Mo. Bwswk na hala. 37,000 diba. Dam na khana bla. Omo ang paiye. Ano pai rwo mana ang pai rawi paiya ta. Display ke bujira ni mo AMOLED da. Wah. Phone nong bla sabo ne mo. Phone ni bung samla ni mo. iQOO Z10. Oh, battery mAh kwbang nang ble. Oh ma, doi kana bla. Tija tiki. Adi ba. Mintik mintik na. Oh, sau naithok bla ni ongko iQOO mane. Ya, video. Wah. Ajar tokla, oh, engko iQOO bai, engko camera khai gre. Yang di camera bai camera, engko sanama nani gana. Password me da. 1616. Video khaini tong le. Guys, hingke chwng tak non kiphil tongo. Yang harai. Oi. Hi. Chwng tabuk picnic chawi no kiphilai tongo. Bwswk saring kha, 3ta rok khna. 3ta, 3:30 jat thik. 3:30. Subscribe khai rwdi bini channel o. Tai comment, share khai rwdi. Chwng ta khe eko picnic akon chai kiphilai tongo ta chwng tabuk o jaga asta dalan pathor kaham wngwi chwng oro kaisa thumbnail ni bagwi photo bwjakna hinwi bwthaklai tongkha. Wngkha tamni bagwi voice over ma rio hwnmale oro Hindi gan tamjak bwla mane aboni bagwi copyright phainai hinwi voice over ma rikha ta hwnkhe chwng oro tabuk photo bwjaklai tongo eko nukma khna. Hingke guys, iko yang te borok tongo, aat jona khlaimani. Nai karai kor tongo. Hey! Hey, karai thukrunai. Hingke nwng biyang khe rohornai? Bwtwi kokoi mokoi. Nwng thai tamni sakamo? Ha? Nwng thai tamni sakamo? Tongor, tongor, tongor. Nwng thai tamni sakamo? Puisa hai dai sakamo? Puisa hai kokoi mokoi. SD video rohor nwng puisa hai kokoi mokoi ko. Puisa. Kiri kiri. Mwkhang kiri kiri. Mwkhang kiri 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 video edit khai. Sogwi nang kha guys, bike parking o. Parking kha abo duplicate parking. Chwng o hasong kuchuk dama thai ses no phunukha na jaga thangwi. Swkang se yang hai ses khalai mani. Puisa hai kokho mokho nokno video dohorwani. Iko bini helmet. Mo hasam saka yang ti kai thang se. Ja se bike park jat ko saka o. Ba, mo hasam asuk ko kai thang nai di. Guys, ini bike aro se tamo aro phainai. Mo jaga hasam jat tongo ba. Dolo aswk khe hasam sugo, aswk khe hasam sugo, aswk khe sailap kwrwi bwswk lenglai kha, bwswk leng kha. Aswk hasam sugo sailap kwrwi omma. Chwng da, chwng da hai ang soi jai ang o. Dar mo hasam susuk. Tasi yang thang se. Mo jan sele ba hasam kuja ja o. Dolong hani chwng i tolani hoite chwng phailaimani hinwi. Aswk ordek o sokpaikha. Aswk khe hasam sugo obo jotoni tola o nok tikinaro. Lamani bwswk lama suk bui khe lengjama khe sailap kwrwi khe aswk khe lengkha. Na jotono lengjak twrwk twrwk khe himlai tongo. Aswk khe lengkha obo je hasam. Obo borok bazar phai phuru khe je kosto wng sukna. Obo mano. Obo real khe je sugo camera khe aswk sugya mane real hai nukya, real phaina phaidi norok guys. Abo sai mano real hai wngya. Real o dat phaina phaidi camera o khe aswk wngya ta. Camera khe real hai wngya omo ma aswk sugo sailap kwrwi. Maswk lengkha hai se omo ma sailap kwrwi khe. Tek tani yango. Omo tani to kaba khaya. Lengman bai kisa phansi kwrwi kha. Yang thangwi, yang thangwi, sulas thango abo. Mo hasam aswk khe logo, baba, je chwng guys, je chwng mai chai phimani o hasam no paikhwna hinwi moni khlaio, kha khlaio. Guys, nok tini video no bahai nangjakha comment khlai sadi. But mane, kwtal khopla aswk edit rok khaina rwngya tai vlog bo khaina rwngya, aswk kok rok sathana rwngya ba kwtal khopla. Norok no nakar guys. Norok boro chaya chaya comment khai sa ta. Ta khe chwng eko hasam kabai laikha. Bike tongma jaga sobaikha ta chwng tabuk khai. Hwnkhe tabuk tei rok lengjakma mar wngwi sukha na gari. Pho pho wng tongkha, ang khe aswk lengkha hai se. Ma, o bike lengjak bai ma mar wng bai khe nagari ma. Kolom de sra sra pho pho jotono wngjak nagari. Norok buini reaction o bai sai mankha na. Aswk pho pho yang mwnai khe teibo lengjak mar wngkha hai se. Tei se bokho video bo khai wngkha hinkhe daha video bada khainai sa kwrwi kha. Buini se phone yapha mari sio. Ei, norok mo hasa ma kai tam ma hai ma tong sakha de. Nengkha? Narok thamai ma dokha. Ha? Titi de lengsuka. Nengkha, engko helmet wala. Tasu, tasu. Sakha de neng bahai ma tong mo hasa ma kai. Nokhna pura aram, kasan pura aram sade. Ya khai borok tana bagwi nasingjak. Bahai ma tong sakha dara. Omo hasa ma ka bahai ma tong sakha. Tangmo yang se bike jaklang ma lanyo nokhor pura nokhor phai ka. Yang se lai thangam tini. Tabuk khe chwng thanlai nanglai tongkha hachang kabai nogo ta kisa view phunuk rwno bwswk chuk naidi bwswk chuk. Iko aswk chuk chwng khe o yang digi ta para khe Ajitolo nari kha bwswk hachang josi. Chwng picnic thangma jaga rok khe to ba sailap kwrwi twi borok thango twi borok mamang. Chwng aswk lenglaikha. Chwng Ajitolo jao picnic Ajitolo. Aswk lenglaikha, aphano tuku jak thangkha kolom. Yang thana bagwi bike bag kharwi tongkha sopre laiwi. Hingkhe yang masa khe thana bagwi excited wngjak bo basna aswk lengjak baikha borok jotono. Mar wngbaikha. Masa to thana bagwi se wngwi tongjakha. Yang tei masa khe aswk lengjakha sai. O ma, mo, hapung suma berana kha hai se. Ei, tokla. O. Iko yango, i yango, iko para sunu tong. Na berak diri kanya thango. Ani phone borok phone. Puruk bai puruk. Ekon male. Eden male. Photo bojak lainai. Oi, o jaga kisa view kaham ang nukha bla. Zoom khai tang. Guys, nahan moro bwswk view kaham. Mo hor, horni 6ta ke, mo tei ama Biswapur rogo, moro om jaga eta bo, he ayang rogo wngkha tongbaio. Light asa town rok hai khe nuhur tongo. Yang khe Champar ni light nuhur, hwnkhe yang khe wngkha Joy Kwpra rok ni rok. Abo e jaga tong tong si nuhuro. Yang khe view thas. Ni koyeng tike thango. Ko lama. Camera ga srai srai wngkha. Wngkha. Jaga tam sing khamo. Pok thang ta. Wngkha se Tripura se rijak. Noba sip sip. Dukta mo hai jaga sopai lai kha. Khala leng tokha ta se. Ei nok malik beng thakhe. Nega phai khe yango thana kha se. Phare hostel hapai je. Thana kha hostel thang se nai tin joten last happy. Kala soka guys, iko nong khana. Chwng thang khana do sila. Chwng thai ko. Bo camera. Ei sila. Omo video ri hodo. Ta khai di. Thado. Dila ta khai di ko. Ei ne dila khai ri ho do. Ola ro bai dila khai di. Thaka. Ulo malai le, oi, tar si thaka do, thang de kle. Aaj camera man. Oh. Okay, okay. Khaya, khaya. Khaya. Okay. Ta bisma kol dole bibe khai. Hey! Thik tong, thik tongo. Bisma si kol. Oh. Dolok hwnkhe tini ni vlog no nai bahai wngjakha comment khai sadi, support khaidi tei like, comment, share, subscribe khaina ta pokdi. Tini vlog aswk rwng sinai, tabuk chwng thang sinai nogo. Bye.